turabaramukije abakunzi ba Silent Vibes murakomeye turabakunda cyane kandi byo ku mutima kandi turabizi ko namwe mudukunda cyane. Ikiganiro ni worship time nkuko vyama imisi yose kwa Mungu, ndi kumwe n'abatumire reka ndabakanya bivuge kaze. Yesu ashimwe, nitwa Gislene Ishimwe. Okay. Gislene Ishimwe, mugenza wawe? Imana ishimwe, nanje nitwa Anita Nkurunziza. Nanje nkaba nitwa Regis Nimenye. Regis Nimenye, aba rero nibo batumire tugira tubane muri no mwanya wo guhimbaza Imana. Ava ko twinjira mu mwanya nyezina nagomba sabe Gislene asenge gatoyi hanyuma umwanya zo wari wanyu kaze. Data wera twagwaye icubahiro cyose, turagushimiye kuri uno mwanya, turagushimiye mwami wacu ko ari wawe uteguye kugira uhembura imitima yacu, turagushimiye mwami ko byose biza kugenda neza, reka ishimwe n'icubahiro bigarukire wewe, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenzemo twizeye, amen.
wacu uri nkuru ibihe byose, uri nkuru mwami uko ibihe bigenda bihinduka mwami, uri nkuru mu byo ukora mwami, uri nkuru mwami, uri nkuru mwami, uri nkuru, uri Imana nkuru, ntawe uhwanye nawe, ntawe ukora nk'ibyo ukora Mana yacu. Turagushima mwami ko ari wowe data wera waduhaye kukumenya, turashima ukubaho kwawe mu buzima bwacu mwami, turavuga ko uri nkuru mwami, ko twabonye mwami bukuru bwawe, twabonye mwami ibikorwa byawe, twabonye mwami ugaragara mwami nk'Imana nkuru data. Reka tugushime mwami, tugushire hejuru mwami, kuko urabikwiriye mwami. Ndaguhimbaza uri Imana nkuru, ntawuhwanye nawe mw'isi yose urabereye, uzokwamukanje ku ntebe y'inganji Yesu. Ndaguhimbaza uri Imana nkuru, ntawuhwanye nawe mw'isi yose urabereye, uzokwamukanje ku ntebe y'inganji Yesu. Ndaguhimbaza urumwami ibihe byose, ibihe byose, urumwami, urumwami ibihe byose, ibihe byose, urumwami, urumwami, urumwami ibihe byose, ibihe byose, ibihe byose, ibihe byose, urumwami, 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 urumwami ibihe byose, ibihe byose, urumwami Mana yacu, urumwami Mana, urumwami, urumwami. Ikamwami habwa icubahiro cose mwami, kuko uri uwera, urahambaye mwami, uri umwami ibihe byose. Uwera, uwera, uri umwami Imana wera, uwera n'umwami, uwera n'umwami, uruwera, uwera, uwera, umwami Imana niganje, uwera n'umwami, uwera Wera n'umwami, wera n'umwami.
vyo ntandukanya n'urukundo rwawe nta rupfu nta bugingo ivyo ndavyemeje wewe mana uri nkuru n'amajuru niyo kwigwamwo icuri kuko mana uri nibaza ko umuzi nasanzwe ivyo nigira kuko mana uri ndabiriho vyo ntandukanya na wewe ndabiriho vyo ntandukanya n'urukundo rwawe nta rupfu nta bugingo ivyo ndavyemeje wewe mana uri nkuru. Yes. Thank you Lord, turaguhaye icubahiro, turagushimiye kuntu bwawe bigitangaza mana, tugushimiye ko uhembura imitima yacu ikanaguka, tugushimiye ko usubiza akanovera mu buzima bwacu mana, biciye muri kuno guhimbaza, biciye muri kuno gutazira, umuntu agasubizwa insiguro yo y'icuri, umuntu agasubizwa insiguro yo ico wakoze ku bwacu mana, turaguhaye icubahiro. Turagushimiye ko ibwina mu mutima hari kiriko kiraba mwami, ntibigarukira ku majambo gusa, ntibigarukira ku mudiho gusa, ariko n'igikorwa cibwina mu mutima. Urakoze ko dusubiye kwibutswa ko atawusa nawe, atawuhwanye nawe, ko ari wowe gusa amavi yose akwiye gufukamira. Uri mwiza mana, turagukunda, niwe wabanje kudukunda, niwe waturondeye si twebwe twakurondeye, ngo rukundo ruraturengera tukabura amajambo yo kuruvuga, hanyuma twakubwira amajambo nta bihari, nta bizoza vyo dukura kuri wewe, vyo dutandukanya nawe. Hallelujah. Thank you Lord. Oh, Imana ishimwe. Amen. Hallelujah. Amen. Murakoze cyane kuri ibihe vyiza turiko turabandanya tubamwo. Je nibaza ko no ariko baradukurikira ibihe nk'ibi rimwe rimwe dukunda kubivuga, nyuma y'umwanya nk'uyu hari igihe amajambo abagoye yo kuvuga, hari igihe nawe uri mvuzi amajambo atari menshi ahera canke agabanuka, ariko nizera ntakekeranya ko wewe uriko uradukurikirana hari ikintu Imana ikiraganira n'umutima wawe. Ibirengeye iki gitari ciza kiro kiravuga gutya, kirengeye aya majwi meza y'abashiki bacu bariko barakoresha, nibaza ko Imana ikiraganira nawe, nibaza ko ubuzima bwawe uriko burasubira kwakira ikintu gishasha. Merci beaucoup. Nagomba tuganire gatoyi, nagomba kubaza Giselene umutumire wacu, jewe numva akajwi karakoze neza cyane. Murakoze. Nagomba kubaza ibintu n'ibintu wavukanye, hari igihe wafashe c'amatravaye n'ibintu bivaye. Natanguye atavyonzi na genre narakunda umuziki mugabo sinari ndabizi, hama cenda umunsi umwe tuko turavugana n'umugenzi wanje twakumwe muri chorale, aca arambwira ko hariho ishuri bigisha, nca ndagenda kwiga kugira nshobore gutera imbere. Yego. Urakoze. Gituma dukunda kubaza ibibazo nk'ibi kuba bariko baradukurikirana,
hari igihe abantu bashobora kubona umuntu akora ikintu neza bakibaza bati kumbura ibintu ni ibintu umuntu yavukanye ni ibintu marasonere kumwe barabavuga mugabo biranadufasha kumva ko bwa bundi umuntu ashobora guhera azeho ikintu atakizi akaciga canke akagitravaya kigakunda biratera intege nk'ubu hari abantu bariko badukwirikirana bavuga ati jevre micoma nkagejwe nkarije urumva aho biva bariga ariko nyamba atari banga nyamba atari amashuri bize mu mahanga ariko naho nyene ariho watubwira ivyo wavyigiye n'ishuri rya hano mu Burundi Ego ni ishuri ryo ngaha mu Burundi kandi n'ubu ndacabandanya sindaheza ni wewe esida kuheza canke udaheza ya ni kuri ingoma yego barigisha n'ama instrument no kuririmba byose merci beaucoup turagushimiye cyane kumva ko watanguriye kubusa hanyuma ukagera ngaho je numva no gukeza félicitations vraiment urakoze kuri vraiment je nagira ibintu wavukanye cyane gose voilà nuko hanyuma nagomba kubaza ibikorwa nk'ibi byo kuririmba cyane byo kurongora abantu muri no myanya ni ibikorwa usanzwe ukorera he hari abusanga babikora mu église locale basengeramwo hari abusanga bari mu groupe hari ama groupe duhora dutumira mu myanya nk'iyi ama groupe abakorera hamwe y'abantu hari abusanga basohora indirimbo ku giti cabo wowe ubikoreshereza he donc ingabire yawe ikoreshereza ingabire ndayikoreshereza muri église Oasis ego nta ndirimbo ziwawe umaze gukora ku giti wawe ndazifise ariko sindazikora kubera ko ibintu byose bijana n'igihe urarindira ko ico gihe gishika hama ukaca ukora bon d'accord voilà igikuru nico tingabire yiwe ayikoreshereza muri église locale asanzwe akorera ibikorwa vy'Imana byo gukora ibikorwa byo wawe navyo indirimbo tini muri kazoza ni muri kizoza voilà okay je numva no gushimira ariko nagomba kubaza muri urwo rugendo rw'ubumenyi umaze kugira mu vyo kuririmba hari umuntu kanaka individu ushobora kuvuga uti je noshimira vraiment aho ngeze yarashize mu kuboko peut-être muyambara mu kugwa confidence canke ona hari umuntu aba yigaye avuga ati navyo noshobora mugahura n'umuntu aje nk'umuange akagutera intege courage urabishoboye urabizi Jean c'est pas moi canke umuntu ashobora kuya kuri iryo shuri sinzi hari umuntu umwe canke babirushimira ego arahari yitwa sinzi ko ndamuvuga izina yitwa Mera twari kumwe muri chorale hama ico gihe nari ndi muto hama sinavyibonamo no muri kazoza yari juste ko mvuga nti ndabikunda reka njeyo ariko sinashiramo inguvu hama aranyankohaja arambwira akankoresha kanshira kuri micro kubera ko kare abandi baravuga ati genda inyuma canke nkaja kuri micro bakazimya kubera ko urumva nyene nasohora ijwi rimeze nabi nyene hama wewe aranyankohaja hama nico gihe nagenda kuri iryo shuri yarandihiye 6 mois za mbere atavyonzi nagiye kubimenya apre wow ariko badukurikirana murumva abantu nk'abo vy'ukuri igituma tubibaza no kugira ngo tumenye ko abantu nk'abo babaho umuntu ashobora guhitana umuntu ari mu busa ata confiance ye mugabo akamubonamo ikintu akamutera intege kamubwira ati genda kuhaje uzogera kure hanyuma agashira mu n'uburyo bwiwe uvuze ngo yitwa Armela turamuramukije vraiment kandi warakoze cyane hanyuma abantu bakatwumviriza mwigire ku bantu nk'abo vy'ukuri hari abantu bazi gutera intege abantu hari abantu bazi kudetecta ama gift canke amatalent ari mu bantu hanyuma kandi bagashobora kubatera intege no kuba pushinga bagashika kure Imana imuhezagire voilà numva ari ivyo sinzi ko mu kwinjira mu mwanya wo gutera turangiza hari akajambo ka nyuma ufise ko gushikiriza nk'umutumira wacu hanyuma duce turangiza akajambo ka nyuma nuko ndabashimiye cyane hama nkasenga n'Imana ngo ibandanye iteza imbere ibikorwa byanyu kugira ngo benshi bayimenye bice muri iki kiganiro ego bahinduke ego
merci beaucoup ariko mu kurangiza nagomba ndakubaza akabazo kamwe k'amasiko nakubajije kweriki ibikorwa by'abantu bakora indirimbo zo guhimbaza Imana canke byo gukora ibikorwa nk'ibi kweriki abakobwa umenga ntibavyijukiye cyane hari kibazo nyabakije mbona umengo n'abatumire abariko baradukurikirana murabizi abatumire twama dufise benshi n'abahungu niraza ko ari umutumire wa mbere dutumire w'umwigeme abigeme barahari kweli twe tutababona nukuri bariho voilà ariko turateye intege abigeme bashiki bacu bakora ibikorwa nk'iki bon sinzi ko ari kubura nabo bapushinga niki mugabo usanga ari bikorwa no ma église abantu baba leader niki kenshi usanga ari abahungu sinzi le pourquoi turabaza abakobwa la majorité yaho tuzi vraiment usanga bikora abahungu sinzi gituma ariko nezko n'abakobwa ari bikorwa bashoboye kandi bakora neza par exemple ni wewe voilà alors turagomba tugushimire Gislaine wakoze kwitaba umutumiro wacu turashimiye na Regis na Anita mwakoze kuduha umwanya wanyu ariko special makuri Gislaine ni umutumire wacu wakoze cyane sinzi ko hari akajambo ka nyuma kandi ufise canke kibazo tutakubajije uvuga uti aka kabazo vraiment wari ukambaza n'akamasiko bon hariho sinzi ko ari akabazo gusa hariho genre abantu bashobora kwibaza ngo gukorera Imana bijamo abantu genre badasirimutse abantu batabona nyine aho ibihe bigera abantu nyene bihevye ku isi nashaka kwankohaja kandi abantu bumve yuko imiryango iruguruye kandi buri muntu wese Imana yarateguye abantu azohezagira azofasha bivanye nuko ameze donc ntibumve yuko niyo twaja gukorera Imana sha duhinduka tube abandi bantu bari bizarre ariko nyene bumve yuko gukorera Imana birugururiwe ku bantu bose bivanye nuko umeze nuko wiyumva indani merci beaucoup nizwaje kintu ciza abantu benshi bashobora kwibaza kera abantu ba kera nibo baratubwira ko kera abantu bibaza ku bintu vy'Imana ibintu bijamo n'abapeiza hariya abantu batize abantu badafise umwanya badafise ico bakora alors Gigi nawe murumva cyareje ko havuze ati nukuri ubuzima bw'Imana n'ubuzima bwiza buhamagarirwa abantu bose si vy'abantu babuze ivyo bakora abantu bafise imyanya yo guta canke abanyagihugu hariya ariko ni irembo ryugururiwe umuntu wese jambo ry'Imana bivuga ngo ndikuruga indadodora umuntu wese yumva ijwi ryanje akugurura ndinjira mutima iwe nuko ni kuri izo mpanuro za Gislaine duhereje ko Imana ibahezagire ciao ciao